मोहम्मद जाहिर नसीर की बास्केट का फाह कोल्लन ये फराते 30 वना गांव बास्केटबॉल मुबारत के फाइनल मैच उनता 40 वना बास्केट के ओपन दोस फाह करो मदनी नवर से खैदिया एक फेब्रुवरी 12 उन दो एम फरतमा मैच कुलफोनी ए अशे मोहम्मद शातिर मैच कुलवा देवी मैच का कोण कोळुन तेरना बाजार का कामिनी पुल अब्दुल शकूर सिक्का मोहम्मद इस्माइल मनिक बोडुगल मोहम्मद बदीव चंपा हुसैन अफीफ अंबर अब सत्तार अदि हिकिफिन मागे अहमद नसीमा इब्राहिम हुसैन जकी अदि खंडी मोहम्मद इस्माइला शबनमेगे हुसैन मोहम्मद दीदी की फाह कोल्लन जे फरायता मी एम फरतम बास्केट मैचेगा कोण बाय फरायता अरुण में मिकंग में फाह कोरनी मेदकी बास्केट वरं हास दोहा का बातीवे बास्केट के 40 वना नोते देमहेट्टने गोतेगा बास्केट कुलमुंदाता 40 वना ओफन दोस फाह कोरा दोस कम का मेद वातीवे मेद के फाइनल गा मे वादा कोरनी टीरेक्स आदि हरिकेन बास्केटबॉल क्लब मेद के फाइनल मे टीम नोकुन्नेरगा फाह कोल्लन जे वर मुहिम कमेंगे बोय ए मिहातन टीरेक्स उफदन फहुं फाइट दे देतिंग हर बदायरुगा टीरेक्स बालियो फोनी एमे मैचकु ए मिहारुगे लीगगा मे टीम बदल कोरी मैचु एहेबे मियदगा फाइनल एमी हमे कुननी वरं उम्मीदा एकीगा अनेकोलुं हरिकेन मी होदि मी कामयाबी एकीगा टीरेक्स मैचं एमी हमे होदि कामयाबी एकीगा एमी इतबार बडे फाक नालुने फाह कुरारगा टीरेक्स की एम्मे गिना दो बालिन वे देमहेट्टनी रिकॉर्ड गायम करम आ टीम कम फाह कोल्लन जे एमे वर फोर ग द फाइनल का वेगन दान कम गा वर बड गबूल करवे मी द टीम कथि बे कोलुन तरी बस एम्मे रंगला एंगिलवाने बेफलो की हम हसन मैचु के कोरिंग हसन केने बा एवर हसन सिफ करवानी मी मियादो आलोन दनवानी टी हरिकेन मी मैच कामयाब करन बेनु कम वन्यामु alonu ga libi for tajruba ga macha balah bunani emi hum defensive game kunne molwan jehani offensive game ka gosiya mun alon ham bunani hama warbodu tanta fato ge ndane fa kore wihen mi emme mecha kum te T-Rex bali fay har kena tum ham dadi hakadu ko ya ko fa kolon jehani denkulu no mecha gas the team ga 4 point ge tafatum T-Rex mecha molwa fani ehwima उम्मीद का एक हरिकेन उसमें कोट मचर निकुन्नानी दें टीरेक्स कहा द टीम में बलिकुरं वरंग आदे हिलाफ वरग मसकते के कुरन जेन दें ए मसक के कुरे वरग टीम में कालवन दनान हरिकेन की वर जुआन कुलुन तरन तक सबते एहमेमा एमी होन ए मसक के नुकुरन वे एवसव बेने वर रंगलो कोचिंग होरी अदी एमी होंगे बेयर प्लेयर की हम आउटस्टैंडिंग मुबारत के सम तफात को फाह को ले कुन तरी एम हम दफा करवेनी फोर गन मैच का वेगन दान कम अदी मुबारत के एकी कंतत का बदायरुगा वर बड़ा फाह कोल्लन जे अरुण में मुबारत न गांव में मुबारत की बड़ा हतर मैच को मैच कोलवे मुबारत का बिना मैच बड़ा मुबारत तो का वाह का दक्का उम्मीदनी दिराग गांव में बास्केटबॉल लीग व सीमानायक लीग का कोण मैच तकों गद हतर टीम होया ए हतर टीम गांव में बास्केटबॉल मुबारत का मे बादा कुरानी मिया तुके फाइनल मी द टीम नुकुन्नेरुगा द टीम बस मी नेरनी एम्मे वारुगदा द टीम हसन फाह करबे द टीम बस उम्मीद तक ले फोर द टीम बस उम्मीद तक आफनी मुबारत का मिहातना मी द टीम कोण मैच तक नेरे फो नतीजा तक आदि एहन टीम तक एकीगा मी द टीम होदा फो नतीजा तक बदायरुगा कोम बेकबस मी मैच विन उमकी मत कामयाब करो मकी हम नुवे नुदान कम कम दन्नो जे मीगे गाय गंड का देतिम महे कुरिंग मितनुगस मी कोटु का हम मिद टीम का फाइनल डिफेंडिंग दिया ए फाइनल कीवेस वर वादवरी फाइनल का बगिंग गोस फोनी ए फहरो फाइनल गई बीए कप फाइनल का मिद टीम वाद कोरी फहरो का वर कुड़े तफात को नता एम फह क्वार्टर का तफात बोडुगें हरिकेन गे मच्चा टीरेक्स कामयाब होदा फोनी ए तजरिबाया ए हुरिया कमका एकीगा मियदो मिद टीम कोटन नकुन्नेरगा टीरेक्स उफदन फोंग एमी हम बालिवी एमी मैचे कंबस अरुण फाह कोल्लं टीरेक्स की एमी गे कोनी विक्ट्री स्पोर्ट्स क्लब गे नमुगा वादा कुरमुंग आ टीम मे पाइतो दिया तिंग हर बदायरुगा एमी हम बालिकरमकी एहिम बायक फसे कम नों हेनमेस हरिकेनो एक कोफवातीवे मियदुगे फाइनल की हम वर फोरगा द फाइनल का वेगन दान या को फाह कोलन जेंगे तो T-Rex की वाकई डिसिप्लिन नगा एक कोच का को एक टीम में वर्गिन दोस्तों दे मसाय को फे टीम में एम में बोर्ड एडवांटेज ए आदमी
awul me midennevi harikena mihatana dima wenne bode masale ki continuously ek coach en ek ngata komme mubarahata kan a coach fenigen dani start me kori hurricane ge team emme kulani gada new jersey ega T-Rex ke kule ki right kula hasan amuko mikahal mettogga boda fenigen dani bidesi kolunteringe beenun hifa manzar hasan tifaho karbe kandata kaykiga medos ekahal manzar fenun ekashigen weba bidesi kolunterin match dominate quran ingeta ekamako alonde hivani de team ge tafaat dakka deni ehem dentibe divhi kolunteringe hori tafaata ko T-Rex ge malik ge basket match ferunimi ge basket atta duru me far wattale veto beli henmes match pasak adi de team bas rangala game ge tere nuwa devege meulani fazli ki tajriba kar kolunteriye wara balala wattale first day ki alonda hama faah korange to mi muhimmu match toga waran aada hilaf performance fenna koluntari alonda hivani hama medu match gas ekan hen fenigen daana he efar fenige mediyai hurricane team michael ge basket e kommesar kan enage atat adugen ula tambes fenige mede demme bola wattafa den koriya diya eruga enage atat adugen me ulani muli mubaratu ge hingas enage yattuga masalen hama komme match gas fenna mon dani mulen recover no injury en olani hingiyani malik ena turn over en haduna mudiwe to T-Rex hurricane kolunterin wara nagala mase kori turn over ki bola gellu ad mihar almenna me fennani hurricane ge offense boda beron drive koffa malik etana blokan arwafa den saya pass ka de mi hurricane ge bear kulunteriya pass ko gen board dasun score korum genda manza T-Rex ke Hussein Halim demme bola wattale to bali hennes marangala ngene kamyab nokore diyai T-Rex team zida ene wattale muge fursat nule bediyai fazli fuder ka husko mehri fazli ki court ki komme hisabakam wasama war danger player ke danno enjeheni nati jabadlu kolla ka kulunteriyen ene ki agar gina fahara mihatan nati jabal koffesor kulunteriyen to mi fazli ge emme noraka ek kam kiyana team fazli create pura fursatta agadiya sama de team sama hame kan elin ulagen targina turnover ta ke fenno medan T-Rex team zila ade e fenoni ingeto far hurricane ge defense etanun drive korwafa den bodu mihara etanun block korani far zila wattale mihar score everwi 4-4 hurricane team balaruga hurricane ge zila ki me team ge hama match ambe danno enjeheni michael unfoul hasan wara bodang ebe fene
zida medu terein kolun terin taken hawala wanna mase kurata මේ T-Rex team ga huriha kulun terina kivesa dekantan evvar korabe emihun berum ve shoot korana emihun drive ko fe shoot korana ehma hagegatuga anek team defense koram waran undawa ameharo alomna badalenga be fene T-Rex ke emme warugada ekkulun teri afsan adi miyadu men kuti match halim fawa alun hadange bohori BA cup final ga me the team kolniruga me the team ga difference make korumata kanuta me the team ga tafale make korumata ka emme boda emme chuga ehiteri wadin kolun tereki option ena kommeswarege hanike vegen emme chuge timwana quarter ga beruga ennen jehma golin natija warabodan hamahame vegen dihena mas hatarwana quarter ga ena neruni coach risken nagapakam gabul karweni tafatu bodu kori kolun terekan emme chuga fenuni option mifar miharu mime chuga option mihiri court terega pressure ga kulani ingata pressure ga hemwegen kahala bola haswegen bera kulani match mulin settle no ati hen hiwani scores mate everga the team ga key player on adi hama ekan alon tanan mufane ko final match ga furtam quarter ki hama hen dam quarter Nazif warariti basket meharo hurricane eba advantage naga malik eterega molin bawa fonna kamga ekan badul nokuranyamu T-Rex defense ko komme sondoku take wana hen hiwani natija adives meti the team samahamaga komme team ka bes ha point me hatana lift mboni Michael if time faros batta dewe to beli mefar harkena dimay famme bodu masale kismenga the team gemme ummide de kulun teren ifsahwa anfal demihun ge berun shooting 3-point shooting wara average dakko mi bara fenige medani e alre hivani e forma kaleja e wes mechuge e anna tafata ka wegen gadani me bara to ka me the team kule fahori mestaka balaruga mihatana ifsa ebabe T-Rex ada kola kol mechuga udere garangal kol me dakkafa adi red line kolan ena f haru 3 point west jaha so bebe total 15 point ena kamyab ko fave me baratuga hama frustration adi court matin fennani hama kole nulevigen wala tien hiwani Malik option में फार बट्टा ले तो बेली hama their team was adi hama struggle karani inge to meharo quarter ni men 3 minute avira adi hama haeng haeg gamati waragita me paharo Michael Vattali meyoko to lead me oti Hurricane na ei ashen hayakun ifsaga foul the free throw liben shooting action go wa foul kuri tankole foul gina kon nomba hasan fenige medani Hurricane ge farado fenna ninge to Hurricane mi T-Rex defense koranyamu hama foul koranje hen denge sensible ko foul koranyamu eki masade no basket ko hemwege kome player ka fast foul kuruma hudda di fonnane foul to ge benu merangala hifan kastuga mi han aniyawa kahal foul den nokora kam wanya hagigatu foul ki advantage ka benu koran devana free throws zila Vattali to beli Ipsa asam pa kurien the team ka faratum bas eha abas kul me fene gen de tankole boda discipline ko nota ame
එක ඔලිම්පිකෙන් නසීර් 3 point මේ මේකේ ප්‍රථම 3 point ෆෙනිගෙන් එදියේ නසීෆ් වනි මිහතන මේ උබාරාතුක මේ අර T-Rex pressure දාවරක T-Rex player un force kurang ole tame fennani e hama warabbodu gohaka wegen danakame hamaje me haranga to defend tafatike hurricane offense warang hamaji higen korani ekama ko T-Rex tolu foligen korani NMS T-Rex ka tibi kolun terinaki wara tajribakar kolun terin take me level ga emme boda kamyab hoda tibi kolun terinaki me hon මේක කොට එරකොල එක්කරින් ෆෙනිගෙන් දියයි නසීෆ් ගේ 3 point එක ඒ මුබාරාත ගයිනේ දෙවන 3 point charging foul ඒ offensive foul ඒ foul ga මෙවාගත කි defensive kolunteriya evve sarkaata meti hottuken hotta kora anik kolongas lehjiyawa foul तेरीसवन गाँव में बास्केटबॉल मुबारत के फाइनल मैच कुले मैदानी अदर बास्केट के तारीख बदायरुगा नवर्से खैदी है तिम्वन्न हारुगे अप्रैल में हो गए नवाबी सोने दुआ की वर बड़ा फाह कोलन जे है दो है मेरी गोल्ड कोटुगा कुलो हुट्टाल दो सही दें कोटोली लोनजियार कोलो आडी पाकुगा एनमस एफहर वेली मिंग हम वा कोटे कमस फाह कोलन जे है एनमस तालु में नाला मी कोट को कुलम पसाफोनी हद्दी हतिम्मना हारुगे मेम होगे अशावरवन दो अलवन मिकंद तफाहम करनी मेदके मी बास्केट गे ओपन दोस कम गवातीवे 12 ಫೆಬ್ರವರಿ ನವಾರ್ಸೆ ಹದ್ದಿ ಏಕೆಗ್ಗ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ದೇವನ ಫಹರ ರಾಜ್ಯಗ ಕುಲಂ ಫಶಾಫೋನಿ ಮೆದುಕಂಡು ಬೆನ್ ನೆತಿ ಸಾಳಿ ಸಹರು ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಕುಲಮುನ್ ದಿಯಕಂ මියදු මි ෆාහ කරoni अनफाल Hurricane hama wara reach a drive koffa bola beera nerefa shoot kurani ehmi na migata memihun koleti ve malika beera nikunana chance nodi ekolani mechu fashagen be samehun hama tin hatar paharagen gota try koffa gina point takin emihun nagafi hasan paha kurihen T-Rex san ekan nuhuttuge meulani Hurricane team unfall mege koder kole kurin drive koffa wade point hodi ena demesen mase kuri hen e par fuder ka duru bara reach wattali 3 point 11 point ge lead ka Hurricane meri Hurricane team demme ifsa 3 point negi me ubaratu ga enage devana 3 point red line kolan ena 3 point nagafe jumla me mecha hamayan ayaru ga ena 15 point hodafe आज कोलंतरे बदल करनी जिला आगे बदल गा इल्ले आलोंडे ने रंगाल चेंजिंग हैं देमेगा वर बड़ा जिला फोर्स करा मंजर फेनिगन दिया एक सब वर्गिन टर्न ओवर तकंगा इल्ले की डिफेंस का हम वरफा कोलन जे वर हिवर करा वर गद कोलंतरे Hurricane team के कोच की वेस विदेशी कोच चे सत्यनाथन Zakaria Syam ena wanna gol mugo terega me faharu foul vi komsar kene hani keveche hani kevran demme kola hadi foul evs me alo mena fenigen ediyai alonde hivani referee sida action nufenoni hen fenonnama unsportsman like foul dakkane demmega enage bolan aniya fmboni kolunterege bolan aniya vejje kama bani viyam e sabun game edu kandaden jehne komme koluvere kam go ina mes Zakaria Syam की राज्य के बास्केट का बड़ा बड़ा फाहा कोल्लन जे हैं कोलुंतरिए मैं उबाराता हमें यार के बस एनवनी देफहरे के मतिंग Hurricane कोल बस 3 point नगाफा कोडंग एना फाहा करे वेगेन दियई बास्केट का 3 point जहां मशहूर कोलुंतरिए को तो का
a team foul of hurricane ati hemme haru komme tanakum foul viesa hurricane atuga control ball agane tiya free throw liben dila watali pratama free throw devana free throw es bara puri hemme fenigen die dila faratu eneke bara tajriba kar kulun teriye me ada ille front courtum press kuram datam fennani adi ekkulun teriyaka T-Rex game me warogada e defense ki e muli full court ga press kurum Ali Fazli T-Rex game ga tempo badlu kuratam fene gulun awas kollatam option baraducha wattali me full courtum press kurum adani T-Rex team ge bara free hum 3 point de me fenigen di option ga faratu Michael प्रथम क्वार्टर निमिgen diai hurricane ha point ge lead ka ei ashar bare T-Rex win foul da den kulen අද කොළඹ මෙදනි 30 වන ගවමි ಬಾಸ್ಕೆಟ್‌ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಸಾಲಿಸ್ ಹಾರ್ಫುರೆ ಮುನಾಸಿಬತುಗ ಮಿ ಮ್ಯಾಚ್ ಕೊಳಂ ಬೆದನಿ 12 ಫೆಬ್ರವರಿ ಈಗ ಮಿ ಮ್ಯಾಚ್ ಕೊಳಂ ಬೆದನಿ ಪ್ರಥಮ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯೇರುಗ ಹರಿಕೇನ್ ಅಶಾರ ಪಾಯಿಂಟ್ ಹೋದಾ ಟಿರೆಕ್ಸ್ 12 ಪಾಯಿಂಟ್ ಲಿಫೋನಿ ಅಳುನ್ ಮೆನ್ දෙවන ක්වාටර් ෆැෂම කොරේ කොම්බසරක බාස්කට් ක තාරිහුගේ තරේ ජහිදාන අ ලොන්ඩ ජියාර කොළුන් ಗ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಕೋರ್ಟ್ ತಕೆನ್ ಗಲಿ ವಾಹಕ ಉನ್ನ ಕುರಿಂ ಫಾಹ ಕೊರಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಹೈದ್ದಿಹ ತಿಮ್ಮನ ಹಾರುಗ ehna mes zuanu ko markosge coach mitam badalwegen dimaki basket al dibun warabodu kamiyabi ekam ka faha kollan jehege fon hikkibem go basket court tabe setana badalwegen dia MCSC imara kurma court negeruga talun ali de court basket al dibun kambas faha kollan jehe adi ha miya heke galon faha kollan basket devana fahara rajyega kulem fasha miedu 40 wana ofan dos faha kura galgonda akiga medu commentary box ka mihar ka terwani rajyege emme kamyab basketball coach Hasan Ismail ki nawarste ka haiddiha ebbana haru ofan be befle ehma Hasan ge 40 wana ofan dos enenta ofan do en ofan haru basket coach ka veidi galon me faha kuri haigatuga basket hoda komme kamiyabi kenota basket ge kombe ramzaki basket ga harka terwa komme farata komme spahru ekkamai ki ga paha kura kandattake devana quarter fasige mihar kuriyam bedani fazli uder ka durum watta dewe to beli asan alun hitan ara mige kudair kole kuring alun ne fenigan dia zakariya shiyama unsportsman foul kuritan ekahal kandatte ki game go ever badaluma kihawaraka meduwer vedana kandatte kebba ega fahon alun ne fenani kommesar ka T-Rex ke kulum waraboda rangalu wegan dieta da alunda me T-Rex ke kulun terna ko tajribata ke lifa sabur wargana doge mikahala incident saki am ko me team kika kawwa kam enga tahama kulum war bodta rangalu kora kam nehar hama T-Rex nuhi fettigen edan enga TSA coach ki nahid Anfal Abdul Ali Para lecha bola tali 3 point Abdul Ali ki bes T-Rex team warabada paha kollan dihe kolun teriye me ubaratu ka enege devana 3 point penigen ediye T-Rex kola
මේ මුබාරාත කොල් මැච් ගේ සේන 3 point එක නගාපේ ටීරෙක්ස් ආද කොල කොල් මැච් ගේ ජුම්ලා ෆස්ට් point ආදී ඩෙඩ්ලයින් ආද කොල කොල් මැච් ගේ 4 point හොදා ෆයිනල් මැච් තා හැමයන් එනගේ ජුම්ලා උලෙනි නුව එක आज मैं टीरेक्स के टेक्निक बदल करेंगे तो मालिक बेरन निकुंडनी निकुमितीम में वागत की हरिकेन के बोडु मिहा बेरन निकुतीम दिविहि कुलुंतरन ड्राइव को फेतरे वादे फकुलेन जाग में दिबनी और नहीं हम वार रंगल वार एकची गंवा बदले हैं नजीफ वार मसकत मट्टा दे तो बेली मसकत करे द टीम गस वार रंगले दन्नवन जेनी हरकेन टीम नजीफ फर्स्ट कुंत तेरे बॉल नेल नी मान टीम लुगनी मापड़ लस्वगन दिए इदे में मी हम इंगे तो प्रेशर फेनिगेंगे दानी मालिक जिला फहर मालिक तुम ओदंगलंगे तेरेगा 3 सेकंड भी मालिक मा गिनवगत बोल हिपे हेट्टुनी मैं उन डी एरिया तरगेंगे तो मी 3 सेकंड वर गिनेर ऑफेंसिव प्लेयर को जिया अन टीम बोला दिबे असम कोने फाहा कोरियन मी द टीम स्कूल में दनी वार प्रेशर गा मेगो तो हरिकेन के टाइम आउट है हरिकेन टीम 2 पॉइंट लीड होने उमाय केगा टाइम आउट मिनेगी हसन केने बा टेक्निकल बदार के टाइम आउट वार रंगल गाड़ी ए मी फुरतम को हाफ गा इंगे तो मेननी टीम नतीजा मियोगत मियोती हरिकेन विहि टीरेक्स आशारा प्रथम क्वार्टर नमुनेरुगे एमे फुदेरगे लीड गौती हन्न मेस मडमडुन लीन हनियमुन एस मिहारू 2 पॉइंट कुडो मागुलगिन एमे टाइम आउट नेगी अवर रंगल टाइम आउट एंगे तो ए मी अलन दन वे मी फुरतम हाफ को मेननी टीम के दे टाइम आउट हरिकेन अब दे टाइम आउट बाकी होई मी क्वार्टर गा एहम मी ए टाइम आउट नेगुन हम रंगल कमे अधिक से टाइम आउट बाकी को टीम के से बोई हरिकेन टीम नजीफ राजे गाँव टीम के स्कूल तेरी अनफाल वर जुआं कोलन तेरी हमें पहुंच हवीरुं हवी बास्केट के एम में जुआं कोलन तेरी आगे मत एकाविसाह दस के एम में जुआं कोलन तेरी आगे बोर्ड लेबुनी अनफाल अब्दुल अली अफसन इलियास बारह रीच बट्टा जाफा नतीजा हम कोरी यार हम टीरेक्स एदनी वारा बड़ मतलब फ्रंट कोर्ट में फिर गेम प्रेस करमो एहे में मिवागत की हरिकेन टीम फ्रंट कोर्ट बॉल गेंगोस स्कोक रंद बे वगुत हानिवे गेंदानी अद मालिक हम वारा रंगल दे ब्लॉक ऑफ फुर्तम त्यास वेट्टी मिवागत गता हम मालिक आउटस्टैंडिंग कोल में दक्का मिदनी मालिक नुही फेटिज्या मी हम दूगन दाकाल वगुतन अनफाल मियोगतो 2 पॉइंट के लीड में होती टीरेक्स एमतीगा माइकल
ඒනාතුම් මෙපාරස් බෝල ගෙල්දුනි ඉලියාස් බෝලින් හොස්කෝ ಜಿಲ್ಲಾ ವಟ್ಟಾದಿ ವಾರ ರೀತಿ ಶಿಸ್ತಕಾಕ ಆ ದೇವನ ಟೈಮ್ ಔಟಕ ಕೋಚ್ ಅದ ಮಜಬೂರು ಈ ಹರಿಕೆನ್ಗೆ ಈ ಲೀಡ್ ನಗಮಂಗ 17 ಪಾಯಿಂಟ್ಗೆ ಲೀಡ್ ಕಮ್ಮಿ ಹಾರು ಹರಿಕೆ ಟಿರೆಕ್ಸ್ ಕೊಳ ಬದಲು ಆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗೆ ಸಾಳಿಸ್ವನ ಆಹಾರ ಕಮಗ ವಾತೀವೆ ಕೊಮ್ಮಸರ್ಕ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗೆ ತಾರೀಹುಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಅಳವಣ್ಣೆ ಹಮ ದೇತರೆಂಗ್ ದೇಹಲ ಒಮ್ಮಿದಾನೆ ದೇವರಾಜ್ಯಗ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಕೋಚಿಂಗ್ ಕ್ಯಾಂಪೆಂಗ್ ಅನ್ ಫರ್ತಂ ಬೇಬಿ ನವರ್ಸೆ ಹೈದ್ಯ ತಿಮ್ಮನ ಹರ ನವೆಂಬರ್ ಮುಹಗೆ 12 ಡಿಸೆಂಬರ್ ತಿರಿಹುಗೆ ನಿಯದ ಮೇ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಜಾಹರ್ ನಸೀರ್ಗೆ ಎನ್ಎಸ್ಎ ಹಿಂಗಿ ಕ್ಯಾಂಪೆ ಕೋಚ್ ಕೊದ್ದನೆ ಶ್ರೀಲಂಕಾಗೆ ಜೂನಿಯರ್ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಟೀಮ್ ಗೆ ಕೋಚ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ನೌಫರ್ ಮೌರೂಫ್ ಹರಿಕೇನ್ ಟೀಮ್ ಬೇರು ಕುಳುಂತೆರಿಯ ಬೆಂಚಕ್ ಬ್ಯಾಂದ ಬದಲುಗ ಫೈಸಲ್ ಮಿನಿಕುತಿ ಅಳೊಂಡ ಕಹಮ ದನ್ನವ ಕಣ್ಣೆಗೆ ಮೀ ಕಿಹಾವರೆಗೆ ಚೇಂಜ್ ಕವೆಗೆ ಹಿಂಗಾದಾನ ಕಮೆ ಮಾಲಿಕ್ ಕೋಟ್ಮತಿ ಹುಟ್ಟ ಬೇರು ಮೀಹ ಕುನುಲ ಸ್ಕೋ ಕುರಂಗ್ ಹಮ ವರಂಗ್ ಉಂದಗವಾನೆ ಅಳೊಂಡನ್ನ ಅಳೊಂಡ ಹೀವನಿ ಫೈಸಲ್ ಎಲಿ 3 ಪಾಯಿಂಟ್ ಗೇಮ್ ಬದಲು ಕೊಲ್ಲಂಗ ಫೈಸಲ್ ಸ್ಕೋರಿಂಗ್ ಅಫನಿಗೆ ಫೈಸಲ್ ತಫಾದ ಕುಟಕೊಂಬಿದ್ದೀನಿ ಏನಕ್ಕೆ ದೆ ಪಾಯಿಂಟ್ ಆಯ್ಕೆ ಈಗ ಮೇಗುತು ಮಿ ದ ಟೀಮ್ಗೆ ಪರಗಕ್ಕೆ ಈಗ ದೆ ಪಾಯಿಂಟ್ ಈ ಸೌವಿಸ್ ಬಾವಿ ಹೂँ मैच के प्रथम क्वार्टर हिलाफ मिहार फेनिगे मिदनी द टीम के फरातम वरंग अवस वर 4 गद कुलुमे फुरतम क्वार्टर ग हम इंगे तो हम जिहिला द कोच वेसा आने टीम कोले सिस्टम दस्कोल्ला आदाफ देंग यगन बदल तका को मी गेम सेट होनी मको वेस अध्यास को फाइनल मैच ग फुरतम क्वार्टर ग हम रिस्क नोनगा अध्यास कोले अब्दुल अली ऐना तुम फार बोला ಗೆದ್ದುನಿ ಹರಿಕೇನ್ ಗ ಟರ್ನ್ ಓವರ್ಸ್ ವಾರಕ್ ಗಿನವೇ ಹಂಗಾಗ ಅಸ ಕೊರಿ ಫಾಹ ಕೊರಿ ಫೈಸಲ್ ನೆರೊಂಡು ವಾಹಕ ಬಿದಸಿ ಕೊಳುಂತೆರಿಯಾ ಬೆಂಚುಕ ಬ್ಯಾಂದಾಫ ಎಮಿ ಹುನ್ನ ಕೊಂಕಹದ ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಎಬ್ಬ ಲಿಬಿಗನ್ ದಾಣಿ ಮೇಗ ಮಿಹಾರು ಟಿರೆಕ್ಸ್ ಮಿ ಕೊಳೆ ಕೊಳುಮ ಬಲಾಯರು ಟಿರೆಕ್ಸ್ ಕುಳೆ ಕುಳುಮ ವರಂ ಬೊಡ ಮಿದೇತ್ರೆ ಮಾಲಿಕ್ ಎತರೆ ಮಾ ವರುಗದ ಕುಳುಮ ಫೆಶೀಮ ಬೊಡು ಮಿಹಾ ವಸ ಅನ ಟೀಮ್ ಗ ನುಕುಳವನೆ ಮಿಹಾರ ತಿಬಿ ಹರಿಕೇನ್ ಗ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ಲೇಯರ್ ನ ಕಿವಸ್ 3 ಪಾಯಿಂಟ್ ಶೂಟರ್ ಅವಡಿ ಹಿವನಿ ಎಹಿಮ ಬೆ ಎತರೆ ನುವದೆ ಬೇರುಂ ಕುಳೆಂ ವಿಸ್ನಾಗನ್ ಟೀಮ್ ನರುನಿ ಹೆ ಬಾರ ಅಬ್ದು ಅಲಿ ವಟ್ಟಾದಿ ಅನಿಕಾಸ್ ನತೀಜಾ ಹಮ ವಗನ್ ಮೆದಿಯೈ ಸೌವಿ ಹೂँ हरिकेन टीम के टाइम आउट हो गए मी हूं स्को कर मन दातम फेनिगे मिदनी हम टाइम आउट के बेन वर रंगल जन जनी हसम स्पाह कर वर रंगल वक्त गेम टाइम आउट नेगी फर्स्ट डे वर रीत बास्कर अरुण हम अबुद स्पाह कर मी प्रेशर वगत होगा प्रेशर मैच त होगा फजली के एडवांटेज होगा तो हम वारंग हम जिला कोले कोन तरे का एनएमएस प्रेशर कीगा बाइक कुलुंतरिंग अतुम वरंग आदागे मिस्टेक्स सर्विस फेन्नो मिदनी यारो मनो फेन्नो का सरकेन बेर कुलुंतरि आरनी एकम मिफार फैसल माडुको ऑफ मी फेबी अब्दुल अली तंकಳ ವರ್ಬಲಿಕೋ ಕುಳಮಂಗನ ತಂಗಸ್ ಮಿದತರ ಫೇನಿಗೆ ಮಿದಿ a bola hifagen dribble noko defi wala loni e emberuno buruga मालिक दूरुम वट्टा देवे तो बेली इलियास
hurricane team Nazif Faisal පහර රින්ග ජෙහිපා බෝල බේරන් අයි එනවර යගින් කම එකේක වට්ටාලේ වේතෝ මේ අර හරිකේන් ගේ coaches press කරන් ගෝ අතම් ෆෙන්නෝ මෙතන යාළුන්ට එහෙනේ දෙ ටීම් press කරා කම වඤ්ඤා වාර 4 ගද වෙච්ච කවෙන් දාන option Fazli වර දෙත මේ පාරස් වට්ටාලේ ආලොන්ඩ හම හිතම් වන්නනේ මේ දෙංගේ තෝ මේ T-Rex සංගේ ඩිෆරන්ස් දක්කා දෙන කුළුන් තරේකී ෆස්දිය මිහාර සමය ප්‍රෙෂර් ගඩතව ගේන හම ටීම් එහෙන් එම්මෙන්ගේ ස්කෝරින් හුන්ටි ෆුන්න වගතු ස්කෝර් කරමුන් ගදන් 3 seconds අනකාස් මීහම ප්‍රෙෂර් එංගේ තෝ හඳාන්න තෙන ප්‍රෙෂර් ග හඳාන්න තෙන හුරේ තන හුරේ ඉරා හඳාන්න තිගෙන් ගදන් T-Rex team අනකාස් කුළුන් තරේක බදල කුරි මේ පහරෝ අලීම් කුළුන් කුති option fave ම පොග Zakaria Shyam Malik Faisal T-Rex team අපර බොඩ හැමියෝගත හරිකේන් ප්‍රෙෂර් ග එක්කම බොඩ ගබෝල් කරවෙනි එමෙ හුඟතුන් මීගේ කුරින් මෙමෙචුක නොෆෙන්න කහද ආදාගේ මිස්ටේක්ස් තම මෙහාර තන් කොලේ ගෙනා ෆෙනිකින් එබදේ එකන් ගොලිෆවේ ඉංග තවලන හිනි ෆිට්නස් ලෙවල් ලාස් මෙහාර හම හරිකේන් ගේ කී ප්ලේයරුන් කොමස්තරක වාරු බදිවද මඩු ජෙහිලා ප්‍රතිබේ තංග වෙන්නේ T-Rex එක කොන්න ඉංග තව එම්මෙ සිකුන්තක මඩු ජෙහිලාන් වෙස් නොකොලවන්නේ එම්මෙ කුළුන්තරේකස් මඩු ජෙහින් නොදවෙන්නේ ඒ ෆස් එවවරුගේ කුළුන්තරෙන් අබදස් කෝටමති තිබේ තිබේ නම් එම්මෙ මීහකද දිනස් මිහත් ස්කෝර් කරන්නේ हम किरिया बागुते लिबे रबस हरिकेन कुलुन तेरें बलने 3 पॉइंट जे तो इलियास अता जकरिया श्याम वटाले इफ्साग फाउल का सेक्को एमितर फ्री थ्रो एवस दिवेन नतीजा ग फरगो अनेकास बोर्डो एफ मोनी हा पॉइंट मी हा पॉइंट के लीड की कुरिंग हरिकेन नतु के हा पॉइंट के लीडिंग एनमस माडो गेम गो एवर बदल वे लीड हानिवे मैं हर T-Rex संग हापॉइंट के लीड लिख में होती මේ බෝල අතුන් දූමුග කුරින් කුළුන් තරින් රීබවුන්ඩ් වනි මාදුන් ෆ්‍රී ත්‍රෝ ලිබනි මේ අත්මින් හත් පොයින්ට් නෝන එංග තෝ T-Rex වගත මේ හරිකේන වගත 11 පොයින්ට් ලීඩ් ගොත එංග ඒ වරන් අවහ ගේම් බදදෝගෙන් දාතන් ෆෙනිගෙන් බෙදනි මේ හර හයි පොයින්ට් के लीड T-Rex ලිෆ් වනි Michael was pressure ga beran nikundani hama Michael beran nikunda kam wanya nikam dagwana T-Rex ga key player on shoot kurang hesitate kuratam fenigem medan inga hurricane ga player ehen kam wanya e basket ga den wara board mistake nge dibe fursatu ga shoot nokoro Firas Kararita මෙයාරම නොහි ෆැට් එකෙන් අදනේ අනේ කමි ක්වාටර් ගේම් හොන්න කන්නේ ඒතර ටයිම් අවුට් එවස් නෙගේ සල් වරන් හොහන් ඔය අතාව හත් පොයින්ට් එක තෆාත් එක මේ ගේම් එක නොරකලකි මේ ක්වාටර් ගා මේ ආරා හම නොකරවෙන්න හරි කියන ආම්මක T-Rex කි third quarter team එක ආලොන් මම බාස්කට් එක මිකියා කාලා තියෙන team වන quarter මෙහු ආදයා හිලාෆ කුලෙතන් අබදුස් වෙනගෙන් දාට මෙහෙම මේ quarter තෆාත් මේ හත් පොයින්ට් නෝ පොයින්ට් එක තෆාත් කම යද්දනේ එහෙන් කම වෙන්ජාමු ආන දන්නවානි මේ හරි කියන වර නුබා ෆාලක අසන් එෆාහ කරවේ कांदा तमे फाह करनी हरिकेन टीम के मिस्टेक्स तबस तन कोले गिने वगन दियो मायकेगा मेहा बोर्ड ऑफ लीड T-Rex लेफेंग एरगा सेमी होंगे फाउल्स तक गिनवे अदि मिस्टेक्स तक गिने मायकेगा एडवांटेज लिबी गेम बेजनी T-Rex दमेस लिबनो दे फ्री थ्रो आयकेगा मेहारो परक वरा बोर्ड ऑफ मोनी नो पॉइंट
Ali Fazli Malik Anfal T-Rex के डिफेंसेस में फिरना वारा बारोगा देखो දෙකොළුම් වෙස්ටානවා T-Rex ආලුන මියද හැම ෆැෂන් ඉන්ෂුරන්ස් ෆාහ කරේ මාලික ෆහතුන් එලාංගල දිගු බෝල හැම ගතකස්න දෙවිගෙන් එදන්නේ අනක අම්ෆාල් මිහාරු හරිකේන ෆාබා ෆ නසීමේරි රංගල බද්දේ හලන දෙහිවනි එයි වරක්කොඩ වගුත් කොළ ෆරතුම් කවටන මෙ මිනිට මියති මිහාරු ගාගනක ಬಾಕಿ ನಜಿಯಕಿ ವರಂಗ್ ಇತಬಾರ್ 3 ಪಾಯಿಂಟ್ ಶೂಟರ್ ಮಿವಗತ ಮಿ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಮೋ ಕರಿನ್ ದೆ 3 ಪಾಯಿಂಟ್ ಎವರ್ ಹರ್ಕೇನ ಜೆಜಿಯಾ ಎ ವರಬೋಡು ಕಾಮಯಾಬ ಕವಗೆಂದ ඉප්සා එන වට්ටා දමසේ උකරි බෝල දඟල වට්ටා දියග නොෆදියයි ದೆಮ್ಮೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ವೆಟ್ಟಿಂಗ್ ಮಗುಮತಿಗ ಬೋಲಾಗ ಡಿಫೆನ್ಸಿವ್ ಪ್ಲೇಯರಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿಮ ರೆಫರಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಕ ಇದಕ್ಕೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗ ವೆಟ್ಟಿಂಗ್ ಅಣ್ಣ ಬಾರುಗ ದೆಂಗ್ ಬೋಳೆ ಕಾತೆ ನೋದವೆನ್ ಯಾರು ಹಿವನಿ ಅನಕ್ಕಾಸ್ ಮಾಲಿಕ್ ವಾರಬಲಿ ಕಮೆ ಒಳ್ಳೆ ಯಾದ Michael Ifsa ma bada penik ko koletan almena fenigen dani ke bahasan eheng evani alone hivani perform mi mubaratuga ifsa adi ifsa ga faratun belun terim ves coachum ves team ga kulun terim ves expect kora level ga kulumen adi feni fanwa tive ekamuga pressure ga force koran wala veni hen hivani half time karikande ke fartama de quarter ne moniruga 35 ashavi hun T-Rex kuriga miyoti ಕೊಳಂಬಿದನಿ ರಾಜ್ಯಗೆ 30 ವನ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಕ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ಎಕ್ಕೊಳಮಿ ವಾದ ಕೊರನಿ T-Rex ಅನೆಕ್ಕೊಳಂ ಹರಿಕೇನ್ ಪ್ರಥಮ ದೆಕೋಟ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯರುಗ T-Rex 30 ಫಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಹೋದ ಹರಿಕೇನ್ ಅಲ್ಲಿ ಫೋನಿ ಅಶಾ 20 ಪಾಯಿಂಟ್ ಎನಮಸ್ ಪ್ರಥಮ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ಗ ವರರಂಗಳ ಕುಳೆ ವರರಂಗಳ ಲೀಡ್ ಹರಿಕೇನ್ ಟೀಮ್ ನಗಾಫೆ ಹಸನ್ timana quarter fashion koren kommesara ka alun hitun hama pertama de quarter ge hulasa en alun men hama yadun nangalta da alun hivani warang ever ko kolamun as hurricane leader naga for match turn we point ki ekuri foul hen e foula ekko zakita karing amfal kuri foula ekko T-Rex team warogode nikume jesitam fen then azmelenga ta tarikh bala kama banya mi quarter ki waragina fara match decide kura quarter basket ಅನಿಕೊಳು ಮಿ ದ ಟೀಮ್ ಕುಳಫರಿ ಮೆತ್ತಕ ಬದಾರ್ ಗಸ್ ಮಿ ಹಮ ವರ ತಿಮ್ಮನ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಗೆ ವರ ಮುಹಿಮ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಹಸನ್ ಫಾಹ ಕರೆ ಬುಗತಂ ಬೈ ಫಾಹರಂ ಎಬೋರಿ ಬಾದೆ ಫೋನ ಟೀಮ್ ಹಮ ಇದಕೊ ಟೀಮ್ ಮಚ್ಚ ಕುರಿ ಹೋದಾ ತಂಬಸ್ ಹಾಸಕೊ ಹರಿಕೇನ್ ಕೆ ಮಿಕಂ ದಕ್ಕಾ ಫೋವಾ ಟೀಮ್ ಮಿಗೆ ಕುರಿಂ ಕುಳಫಾ ಮೆತ್ತಕ ನೆಹಲೆ ಮಿ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಗೆ ವರ ಫೋರಿ ಗದ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಕ ಬೆಗನ್ ದಾನ ಕಂ ವರ ಬರ ಗಬೋಲ್ ಕರೋ ಎಮೆ ಹಂ ಫರ್ತಾ ಪಾಯಿಂಟ್ ಮಿನೆ ಗಿವೆಸ್ ಹರಿಕೇನ್ azwanu markaz ge indo holuga nimech kolamun dair ga faha kollan jehmi rajya ga basket medukan menneti kuriya data sali sar fure munasaba besme lonu ziyarak koluga emme furatama gaumi basketball umbarai baba foni reganduga emech kola foni nsa insam kuri umbaratuga hataru team wada kuri champion ga hoda foni eruge mashhur radiant sports club ඒගේ 40 ಫಹುಂ ಮೇದು ಅಳುಗುಲ್ ಮೆನ್ನ ಮೆಫೆನ್ನ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಕಿ ವರ ತಫಾತ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಟೀಮ್ ತಕ್ ತಯಾರಮಾ ಕೊಳುಂತರಿಂಗೆ ಕೋನರಾ ಕೊಳುಂತರಿಂಗೆ ವಿದುವರು ಸ್ವರ ಬಡ ತಫಾತುವೆ ಇಂತಜಾಮ್ ತಕ ಮಿ ಹುರಿ ಹಕಂ ಕ ಬಸ್ ವರ ಬಡತ್ ಕೊರಿಯರುನ್ ತಕ ಆಸ್ಪೋನಿ
Anfal fargar reach batta. mi game hariken kule rabadu salman be fennani eta etere bola hi fam wadefa T-Rex ke bodu mi ha defense koran etere wadda den bera bola pass kofa kora shot tamulin kamyab ko fennani ege itura wagata ki wanna kota wade e nimmalan bera pass nokora far far me kana wagena wegendani Ilyas Malik wara free kon ene libun service kontu vi ehma basket counter nokora ega mane ki hariken wara mi ingata wara madu paharaga mechaga wakam ingata shoot kuriyanu di service kontu hifatal Michael Nazif Nazif atam me far bola duwagen diye zilay bas bola atu avaren nui demmega hama hariken wara nasib gada ko ingata service kontu hama veve ovva etana interception anga ase bola T-Rex control nokorawni emadun service kontu libuni mehar hariken ge badima ve masale bola front court ang advance kurmuga laswani ehmema den shoot korandi be wagut maduwani hep point lead kari vigeda එහෙම මේ වර නොරක් අතර වගොත් කොලක දන්නව ජේනි මේ ගේම් එක mi quarter gen tiwwana quarter ke amuko hama dina pahara match ke decision ne ka hamala deve quarter ekom ega anna tafata ki ingata mi tiwwana quarter ferero fahatu gonna team ara hama kora kam wanda den decide korin den hatarwana quarter මේ ඔකත් බදලෙ මෙගෙන ඉලියාස් ෆෑව සකරියා ෂාම් කොල මෙන කොති කොබබා T-Rex ke බේන මකින්නේ scoring score nukurevegen ule tingata zakitte ei gaganaka T-Rex kori emme itubar shooter हासक 3 पॉइंट हम वरंग इतबार कोल तेरे के दन्न जेनी जकरिया श्याम के हसन फाहा करियन मे गेम कमसर के गेम गोयर बदल वेगन देमुगे मे मुहिम फैक्टर है कि बस जकरिया श्याम एने कोरी फाउल नजीफ agastuga fan jessima itur service kundana kas hurricane libige midiyai alona meharanga takama hama hurricane team ge dribble ta ma ginawegen dani ingeda hama warang aghuri waguttaka gelligen dani ega badluga pass kofa bola rotate kolle vijiya fursatu iturwegen dani sar zakariya chana bes bola control nokorewani Ilyas courtum febima ega oi disadvantage kinga to mi T-Rex defense commissarage engome wane kiwani emme wargade defense kora ekkontariya zakariya श्याम जिला वरंग उसको अनका 3 पॉइंट लीड फोलाम कोरी माइकल Hola. Free throw elif mati. Afsan ge devana foul ali. T-Rex team badayaruga hasan efa kuriyen Ahmad Afsan Rashad eneya mi mechuga mihatana de foul kurevije Afsan na badayaruga Afsan mi mubaratu ka me team kolni mechuga ebasaraka qualify nowe Michael devana free throw ena kamyab ko 2 point ke lead T-Rex allet mati zakariya श्याम option Foul. Akas antega foul. Temmega alonda hiwani kuda olumen eta arihen alo dennenge eta olumen tankol duruga metibe alonda mitanu fenoni Zakaria ge foul team coaches waruliya sade mi player unga harakatta kum hiwani nuba kola foul fun wegen wale dekama ko ingata miha fast ko kuleruga
the team was kabul kuran jana basket ko huriya for the nifmuan la kanga to hama error commerce percentage denje nei wara quick physical contact game me dani ane ka ewagut ko tere gadi defarat mas bolen aragana mo ko Malik Fazli Adis Malik kami par wattale wegen me fodiyai මෙහර හරිකේන මෙහදාගත කි මාලික් එනංගනේ දිවෙහි කුඩ ප්ලේයර් එලවවා නගාෆා මාලික් එතර වන්නයිර සායි මොන්නනි බ්ලොක් කර අසන් අනිකා සෙප් පොයින්ටර් ලීඩ් මෙහර හම එවර ඉන්න හා Bikwater Ferma Kungalon of Fenigan over there. Hurricane with defense. Get a lot of work of the person. Nazif Zilami far wattale to beli Nazi ke foul. By far and get basket ko coach ungasadi badamus manache rangal foul ke dennega efenigen die rangal foul ngata ei score level ko ingaru ko meha pressure waguteka basket huttuala lega natija fennani mi free throw deti kamyab kore to monto ei जिला के प्रथम फ्री थ्रो कामयाब में करे मेरा स्कोर है कि 30 आशे 30 हाथे देख बार कामयाब डिसएडवांटेज ऑफ फाउल है अनका स्टीरेक्स का तो फ्रंट कोर्ट प्रेशर देन फरा माइकल मी गिन फरा टीरेक्स को बदल कल्ला गडे की मोली कोर्ट प्रेशर दे गडी पर माइकल के बास्केट का कि गण का इसको हम वेगन में लिए असम पा कोरियन मी क्वार्टर की वार मुहिम क्वार्टर खासको मी के कोरियन कोलफा मैच का बजारगा टीरेक्स बोर्ड लीडे गब हरिकेन बोरे पहतुंगरा कामयाब सोदाफ अने कोलन टीरेक्स बाजू कुरमा के फसे है कमें नोंग ए एम तजरिबा कारो एम गुळुम बोर्ड टीम है दन्नो जेनी දෙන්නගේ ෆවුල් වෙස් වර බොඩ චැලෙන්ජ් ටීරෙක්ස් න බකුරේ ටීරෙක් මිදනේ හරිකන බකුරේ හරිකන මොනනි බෝලාගා අලිකම එකම ගින ෆාරංග තොමි මැච් තක් කොළම දායරක ප්ලේයර් නක නේගේ ෆිසිකල් කන්ටැක්ට් වාර හිමි මෙහ බඩ ඉරුල යාද වෙනි බලන් හොන්න මිහ ෆෙන්නානේ කමකෝ අබදු කන්ටැක්ට් වා ගේම් එක ගයි ෆවුල් ලෙවි ෆාර කන්ටැක්ට් වී කම් ප්ලේයර් යගින් වනින් ගත जिला मसे करे 3 पॉइंट जे है तो फजली मालिक तीन पहारे के मते मसे को गन स्टेडिक्स को इंटरनेट में वटान लोनी हरिकेन ग फाउल त वर गिनवेगे मिदनी मेहारो टीम फाउल वी ehmi maden kombatana kom foul kurias free throw dibene T-Rex ka halkni maka kulare warabbodo disadvantage ai aamuko T-Rex ke horiha player un henge waran etu bar shoot kon te free throw watta gina pahara asam fa korihan alul mena fenan hema free throw ga sama T-Rex kolun tereng hema bahadagen free throw ga sama kono mundatan ei fr fazli ane faru जिला नो तुमे को तक्कुलुन तेरे हम रोटेट करो मुंदातम फेनिगे मुदने में खादा फ्री थ्रो तक ए एमी होगे कॉन्फिडेंस लेवल हाई वी में अरउंड देने वेनी अदेगे देसव बेंगो मिसाल का बाय फ्री थ्रो की वाकी कुलिन तरिया कल दिबे फ्री थ्रो है देन अनबा फ्री थ्रो की हमा मी बेनु कुलिन तरिया का एल्ले फ्री थ्रो है बास्केट फाउल मी वर मुहिम बास्केट फाउलिंग ए को a point lead and nagafa devana point lead and nagan libeni mi free throw watta fiya प्रथम क्वार्टर का लिबुनु बोर्ड लीड 11 पॉइंट का लीड देमा फहोगा प्रथम फार लीड नगं हरिकेन चांस लिफ मियोती ए मियोको तो एमियोगा तो का लीड मियोती बस 40 एक आदि 40 पॉइंट आए कीगा हने मस लीड फुला करन एमि हुन्ना हमा फुर्सत लिफ मियोती ಅದು ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಗೆ ತಫಾತ್ ಮೀತಿ ವಟ್ಟಾಫಿಯ ಹರಿಕೆನ ಲಿಮಿನಿ
එනමස් ෆ්‍රී ත්‍රෝ නාකාමියාබ් වේ එහෙනම් බාස්කට් එකේ තපාතු ලිබිගෙන නොදිය මාලික් අෆ්ෂන් මිසව වරදංගල පොනවා දකලුන් තේ වරදි 3 පොයින්ට් අෆ්ෂන් ගෙන්ගෙත එම්මෙ එහෙන් ටීම් තක උඳගුවා කන්තෆන බිගු ප්ලේයර් එතරෙන් වරන් මුරක්කා කරා ප්ලේයර් එකම යගින් කමකෝ දෙරන් 3 පොයින්ට් වස්දා අෆ්ෂන්ගේ නියු බාරාතුගේ ප්‍රථම 3 පොයින්ට් දෙන්න ෆෙන්ඩිගෙන් එදී ඊවස් ෆස්ලි මේ රෙෆරි වරස් සමාල්වාන් ජෙහ ගඩිය එංගේත මේ ගඩියක රෙෆරි මෙහර හම මෙති දෙටීම හම තලා ෆලනි ඉංගේත මේ මිදනවි ෆිසිකලි තලා ෆලාවා කරන මේ මැච් දූවියන් උදිනම මේ ගඩියක රෙෆරි වරන් ඇලර්ට් නොජිය ටීම් මැච් හම කන්ට්‍රෝල් නත්තන් ගාන ඉංගේත a time out minige me hisabun hurricane team Hala. And the scoreboard and the kada. Foul rate and nega. Balami. at Kolom Medani 30 වන ගෞමී බාස්කට්බෝල් මුබාරාත්ගේ ෆයිනල් මැච් 40 වන ඔෆන්දුවා දිමාකෝ මේ මැච් කොළඹ දාරක පහක් කොල්ලන් ජෙහ රාජ්‍යග ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗ ಮಿಯದು ದೆಜಿನ್ಸ್ಗೆ ಫರಾಯ್ತಬಸ್ ವರ ಫುನ್ನಾ ಬೂಸ್ ಲೆವೆಲ್ ಎಗ್ಗ ಕುಳಮುಂದಾಕಂ ರಾಜ್ಯಗೆ ಫರ್ತಮ ಮಿಯದು ಫಿರಿಹಂ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಫೈನಲ್ ಎತ್ವೆ ಫನ್ನ ಫೆನಿಗೆನ್ ದಿ ಕಮ ಕೊಯಿನಮಸ್ ಅಂಹೆಂ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ನಾರ್ಸೆ ಖೈದ್ದಿಯ ಫಹಕಂ ಫಶ್ಗೆನ್ ಕುರಿಯ ದೆ ಅಕ್ಟೋಬರ್ ಮೊಗ ವಿಹಿವನ ದೋ ಅಂಹೆಂ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಫೆಸಿಫೋನಿ ಎಯಿ ಅಂಹೆಂ ವಿಹಿಗೆ ನಮಗ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಜಾಹಿರ್ ನಸೀರ್ ನಂಗೆ ಟೀಮ್ ಕಾಯ ಕೀಗ ಜಾಹಿರ್ ಗೆ ವಾಹಕ ಇಂಗತೋ ಅವಳು ಮನ್ ದಕ್ಕನ್ಯಾಮ ದಕ್ಕಾ ನುಣಿಮೇನೆ ಹಾಸಕ ಕೊಳಿವರ ಕುಳವಾದಾಗೆ ವರಂ ಅಗುಹುರಿ ಹಿದ್ಮತ್ತಕ ಕೊದ್ದವಾ ಹೊಬೇಫಳೆ ವರ ಗೀನ ಕುಳಿವರ್ತಕ ರಾಜ್ಯ ತಾರಫ್ಕೊ ಕುಳುಂತರಿನ ಫದ್ದಾ ಆಫಿಷಿಯಲ್ ಅಂತ ಅಂಬ್ರೇನಕೋ ಹಾಸಕತಕ ಅಗೇನ್ ದೆಮೆಹೆಟ್ಟುಂಗ ಸಾಹರ್ಗ ವರ ಬೋಡ್ರೋದ टीरक्स के देवन फ्री थ्रो फारोस जिलाया कामयाब नुए में दिए लीड फुला कुरंग मोना वर रंगल फुर्सत दे में लिबिगन दिए नजीफ अनफाल नजीफ एनेगे 3 पॉइंट में फारो कामयाब वागते नवी 50-50 बॉल है 50-50 जंबोल अलममे क्या बोला मिहार गवादन गोतुं komme jambol ngama fahar ko bayka bola miligenti nam far medi ad official mezon ga fenna tiro e inna kolakan abados bola liben bola elduma ko tiro anak kola badul kollan far nazif kore daawlu muterega t-rex kolun tereng ge foul le adal menga foul rate bala fiya mange to miwagoto hurricane ge wara nazif bear kulunteriya ifsah min kom pele min komme kulunteriya ko de foul ko fami wani huwe team foul ko fami wani ege anak kolon t-rex afsan team foul den nonnani de afirasha zakaria f foul ko fahim foul trouble ga melani hurricane Alim Fazle Beram Menukote Varadu 3 point me inge talon abadu sam fah korwenga to misko hama from pressure gadi ga Fazli ge scoring amokote ga Fazli ki assist kodde player ekam e mumuma wagoto ena e kora score tan hama ege natija hen hiwane me lidia deahar Javier gas award jehijegen defahar basket kolon tere kan mun hama ekani kolon tere ki Fazli रंगल हम या की गफाह कर लेंगे हैं
hari T-Rex ge muling a player mi ni kuti mi adu mecha alumen basket o kenya tubbe vara promising vara zuang confidence a ko kole player enege furiham nawki ahmad husham mifaro husham ene mifaranga battam levdi malikos mase kole watta de to Hurricane team engeto hama nattagen mi havagutu lead galligen medani referee na ge decision ta gabol no kurma ya challenge kurma mi kala mi game kolomum beeruge kantata kam mi muge second dani hen hiwani ei hama concentration gelluma ki wara mi turnovers ginawa kam engeto mi ball atun gelluwa deve Hurricane team lead was hodi and mes elite gelli anaka sali sashe sali sokon T-Rex lead kuram midani timana quarter gas emme fahu agut kol mihar kuriya midani Usham moving ball hifan itoro fiawlelu ni dribble noko Malik amukon hisabun bola dibuni wara alonda faha kuronu mubarak moving masal dimawa kama me quarter kuriya dairuga Hurricane team men emme bodu disadvantage ki eme first foul le pawu kuring Hasan wes faha kuring foul taka badairuga tankole disadvantage bodu ko Hurricane team ge paratun fenige medani ei statistics ta dakkagotu me anagato me timwana quarter feshiro ellidan amra T-Rex moni gossa ei hatarwana quarter me goto fashion vejja Hurricane barbor masdeka wandanna e komme quarter ge lead hen tirkuruma ke fase kama nona ngato anfal ge warari kotem me faro fenige mediyai Usham adama confidence ko wara young player en koledani ingata anda hama dannawani nahidu hama wara calculate ko fanenge risk ke wara talented wara zuan kolunteriya me pressure gadiga me nerdi ege hama fori hama faada T-Rex fenna mo medani asan ti faha korihen hama awunde sarbadati kan faha korave ena me ubaratuga kulefa waniwe samay kani Hurricane na dekola red line na dekola ena kulefa ennuwe Hurricane na dekola cold match gas ena wara rangalu nati jatakin hoda pe jumle match ga saada point ena team an hoda din ega tereng FR 3 pointers de hadi foi Fazli Michael ena kuriya dang ul muterega Fazli foul korawni referee maybe T-Rex ge Ahmad Husham ge foul ekkamuga ad mi faha kolen hegeta mi mubaratuga hama average ko takkulume fenna mundiya dekulun taren ifsaha anfala memetuka hama wara rangala kulamun data ade fahu quarter den ote timwana quarter ne mege mediyai 50 seke salis first point on T-Rex kuriga
11 මෙදනි ගෞමි ಬಾಸ್ಕೆಟ್‌ಬಾಲ್ ಮುಬಾರತ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ತಿಬೆಫಂಡ ಮಿಹಾಲ್ತಿ ಫೆನೋಡಾಗೆ ನವನಿ ಸ್ಕೋರ್ ಬೋರ್ಡ್ ಟಿ-ರೆಕ್ಸ್ ಬದಾರಗ ಆಪ್ಷನ್ ಟೀಮ್ ಫಾಲ್ ಕೊಫವೆ ಆದಿ ಹರಿಕೇನ್ ಬದಾರಗ ಹರಿಕೇನ್ ಟೀಮ್ ಹುವೆ ಆದಿ ಅನ್ಫಾ ಕೊಮ್ಮ ಮಿಹಕ ಟೀಮ್ ಫಾಲ್ ಕೊಫಮೆ ವನಿ ಆದಿ ಮಿಯತುಗೆ ಮಿ ಮ್ಯಾಚ್ ಮಿ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್‌ಬಾಲ್ ಮುಬಾರತ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ಗೆ ಇತುರುಂ ರಾಜ್ಯಗೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಮೆತುಕಂಡು ವೆನೆತೆ ಕುಳೇತಾ ಸಾಳಿ ಸಹರು ಫಾಹ ಕೊರ ಮುನಾಸಬಾ ವೆಸ್ಮೆ ರಾಜ್ಯಗೆ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಟೀಮ್ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ರಾಜ್ಯ ಬೇರುಗಂ ಭಾರತಗೆ ವಾದ ಕೊರಿ ಇಂಡಿಯನ್ ಓಷನ್ ಐಲ್ಯಾಂಡ್ ಗೇಮ್ಸ್ ಗೆ ನವರ್ಸೆಕ್ ಹೈದ್ದಿಹ ನೋನಹರು ಆಗಸ್ಟ್ ಮೊಗೆ ಫನ್ಸವಿ ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ ದೇಕ ರಿಯೂನಿಯನ್ ಗೆ ಬೇಬೆ ಮುಂಬಾರಾಯ್ ರಿಯೂನಿಯನ್ ನ ಶೀಶಲ್ಸ දෙකොළ රාජ්‍යයේ ගෞමි ටීම් එෆාර වාද කොරි ෆර්තම මැචුක රියුනියන් අතුන් 32 පොයින්ට් 7ක් 50 පොයින්ට් රාජ්‍යයේ බල්ලිය ෆෝනි දෙවන මැචුක ශීෂස් අතුන් බල්ලිවි 40 පොයින්ට් 7ක් 6 පොයින්ට් රාජ්‍යයේ ෆර්තම ගෞමි කෝච් ෆෙනිගෙන් දියයි එ මුබාරාතුක එයි මිස්ටර් පෙරි පෙරේරා එයි ශ්‍රී ලංකාවේ කෝච් ටීම් ගේ කැප්ටන් කංගේ ෆාරුක ෆෝනි මුහම්මද් ශාහිද් හලීම් අලුන් මෙ මිකහල මුනාසබතික ෆාහ කොල්ලන් දිහෙ කන්තත්තකේ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಗೆ ತಾರೀಖ್ ಹಿಂಗಾಫು ಆತೇವೆ ಅರುಣ್ ಮಿಕಂಕಂ ಎಫಾಹ ಕೊರನಿ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್‌ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾಯ್ ಪಸಾಫೋನಿ ನವಾರ್ಸತೇಕ ಅಡ್ಡಿಹ ಗಹರ ತಗ್ಗ ಫಿರಿಹೆನ್ ಹೈಟೀಮಾ ಅಂಹೆನ್ ದೆ ಟೀಮ್ ಬಾದ ಕೊರಿ ಅಂಹೆನ್ ದೆ ಟೀಮ್ ಬಾದ ಕೊರಮ ಅವಳಿನ್ ಎಫಾಹ ಗ ಮುಬಾರಾತುಗ ವಿಕ್ಟೋರಿಯಾ ವೆಲೆನ್ಸಿಯಾಗೆ ದಕ್ಕಾಲುಮಗ ಮೆಚ್ ಕೊಳೆ ಫೋನಿ ಅದೆಮ್ಮೆ ಫಹ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಫೆಶ್ಮಟ್ಟಕ ಮಿಹಾರ್ ದೆ ಟೀಮ್ ಗೆ ಕುಳುನ್ ತೆರಿಂ ವೆಸ್ ಕೋಟ ಮೆನುಕೊತಿ मी गदा हिप में दन्नो जहनी हा पॉइंट के लीड का की गे में फह क्वार्टर टी-रेक्स में फशानी फंसास 1 पॉइंट 40 फर्स्ट पॉइंट हरिकेन गे मच्चा टी-रेक्स में ओगत कोरी होदा फंगोनी ओसाम दिम बोल मा रंगला बेनु नुकुरे वेदिये तिमन क्वार्टर फशागे वर रंगला हरिकेन कुलुन तनी कुलमुंदिया दियमी हुन लीड वे सोदी එහෙම මේ ක්වාටර් ගවස් පහරුක ඒකාලකම තකුරාරුම කී එක සෙකම වක්කම කමක බෙලේ නසීෆ් මුපාර පොත් කාමියාබ් කොගෙන් ವರ ರಂಗಳು ವಗುತೆಗ ಅಂಬರ ನಜೀ ಕೋಟ ಮಿಯೈ ನಜೀ ಕಹಲ ತಜ್ರಿಬಾ ಕಾರ್ ಕುಲುನ್ ತೆರಿಯಗ ಬೇನು ವರ ಬಡ ಹರಿಕೆನ ವೆಫಾ ಗಡಿಯಗ मालिक वाला बदा वट्टादी अदे मको आटा कुरिया दायरगा मी गद हिफं कम गवातीवे पाह कोल्लन हे कोर्ट के अडु कोर्ट करेगा वरंग अडु गदे फोनी द टीम के सपोर्ट रूम बस पुदेवरका मी मैच बेलुमट्टका बदे बतिबि එහෙම ද ටීම් ගේ සපෝට් रूम बस ද ටීම බරබඩ තරහෙ දවම් බදනි මको आटर गा हसन कोलिन पाह कोरियन मको आटर गे हरिकेन टीम का फरातुं कम्बेसर का फेंडिंग बदे रेफरी यंग अपील करम एकंत हासो को बेंचा बाय कुलुंतरिंग फरातुं एई हम इंगे तो बेकार अननेसेसरी प्रेशर गेम गेल्लुनी किनु अतनुवा और हिसाब गेनु देन एनर्जी या कंसंट्रेशन एकाल कंतक दिउमकी हम एई बैफारा टीम बालिमु मुके कमकवस वेगेंदे इंगदा මේක හොරයා බලන සඳහන් කරන ජන කම කිද්දෙන් රෙෆරි ෆුම ෆෝ ඩිසිෂන් බදලන කරේ නිකත එහෙම කිතම රොලියන් ඇස් කම කිතම එනර්ජි ස්පෙන්ඩ් කරියස් ඒ ඩිසිෂන් දෙක ගොතක කරිය තාම चिरासा दे में मारंगला कामयाब करेगा नो फदिए जिला फजली मालिक वारा यगिंग कमाए केगा देन हम वारा सेलिब्रेट कुरंगने पॉइंट वट्टाली मी इगे तो मी डंक जेहम के मैच का वारंग आदे लाफ कम हम रास्ता फन टीम प्रेशर वत्ते कम एफएन निगे तो मैं प्रेशर जस्ता बास्केट का पेनिगेंदा एम हिग्गा मंजर की बस डंक जेहम
Malik dunk jawma goligen Hurricane team time out en negi adi paraguas bodo fo ative meokot fansas ashe salis hatakun T-Rex lead kuro medani mi match game faho quarter Hasan kobaba miha bodo lead le final game faho quarter ga meokoto T-Rex kankan kuram vi gotaki adi Hurricane den konkotaka bay mihunge kolon Hasan gena zarga battan kuram vi already hivani mi T-Rex game waroga de defense ki full court pressure miya kavvara wake rangalo wagotane full court pressure dakan ei Hurricane amil leves meogot etubi wara pressure efenuni ingeta pressure hama kurumatiya mihan hama bola dini demmega meharona bola atuka sarunu da ingeta hama migadi hama rangalo pressure ngedani ehne onta hama mole lose wa mungadani Hurricane emme rangal decision ki match control korum match loss korum match control korum enon gotaka Hurricane adden mi match gennan udago aningata Nazif yani kabada Nazif ball advance kore Hurricane ge tin kolun terin tibi adi Hurricane court ga force korani rangalo badlengen hivani Faisal was admehar hues kotan annatan alwada tankala giner wejje huenu kole innata niyaharu mi waratugas emme itbar ko shooting hore kulun tariki huwe consistent ko kole Hasan 13 point lead fulavi bara undago wanige to nukure wen kamen no adi samjihen kolfiya kamo den kuranga masakkan hama diha gunen iturwiya wandanna Michael T-Rex team ka defense bara barko to ka fendi medani Zakaria Shyam Malik ena defahare gumate mase kopi hisab batta lewe to hene mais ma rangala ngadi me mechu ga ekon kamyab nukure medani referee was warang elotwan jehe gadiye eto miharo mi kuniyam mi 2 minute terega egotaki Hurricane ara hamakurun noniyam match gelligen diyon me wagot kol terega koron horeha kamak korane referee warang elotwan jehe gadiye korin wesetanun bear kolunteria bonamundi tanunge foul korawa haka nufume vidie mifaharwas ana position go referee fumuni Hurricane team Nazif emi hunge ete ke ha wargo to kore no miare pennani ek bandu ka T-Rex ke defense line eta defense ma wargo to ka pen ge medani Fazliga foul aldas molin yenu nege famini de Columbus number 7 kariga bola kariga waktu nema
Ipsa. Ei natu bola. Geldone hitarwes. Faisal lang hama angeta mubarat ko kulen ulevige midani den kakuluge operation ka fo ke forta mubarang hema mulin form games non nanu Faisal laki hama warak guna sahara match ga natija badutalla kolantari Hasan warak gap doruka penige midani score nukurevi. Score the team was verbally is jengata T-Rex's full court press kogen kulnima gina ero ko hama nukulana di mi igata mi match mi edu mi kule wagutuga kutung am ko reganda kolkola aviruga migadi ga kulnima verbally waden avaswane hama gota Hurricane player was verbally ko me fenani everuga fight think quarter ga diniwa the team was verbally kan annan Fazli Anakas T-Rex full court pressure ga midani natija ga farag badu bodo midani first tolos de salis hatem mehar 100 point gap koda koram baki mati 4 minutes 40 second wagutu eben adiwes basket ga me m minute terega me badal weda ningata e hivara masakka masakatu ga rate Hurricane davwegen gossu mole tamme fanan ma faseha ko kulamunda tamme fanani T-Rex team demme foul kuri Ahmad Husham enege devana foul demme fenigen edi ega natija gotun ene bedma foga Elias kota mi ai Malik ke furatama foul ingata match nemem warak kaare fone ko furatam foul mikuri egmane ki Malik mede hama ada niyada mi match ga ada hilaf molkul meke foul nuwe harangala score ko ngade defense karo me dia war rangol deten hatar tapes kurital mena fenona Hasan foul rate badaruga jatim ge kulun tene bes arunda fa kurani wara discipline kam ge bes kulun tere hatar foul le fa inne miharaga mi the team ge defense eha warugata kon evvaraka furtam tin quarter go hen kolamundiye daruga hema warang evver ko dani amko miha bodu lead ennege me den huttongulera gina foul take fenum ek shige ngata Malik Defarwes ena hat court ngalli bola marangala kamyab nokade Elias Elias ki mihar basket ko aramunganna coach evesme adi kuri gwara mashhur football kolon teri evesme tibe fulon gandwa ful honnane dehas dege world cup ge hatarwana oti South Korea jakole rajya evver kori mechu ga Elias ki emechu ko kono rajya government team ge forward enames basket ga ena boda vedada poni basket ga emme bolu ekkulun teriya Elias ki enage kamyabi ta gulifoti hagigatu ga basket enames ehen kuliyar ta gas war bodu kamyabi taken hoda fa kulun tereka baate awu Elias kana me faha kori admi T-Rex ke team ge kulun terinna gina kulun terinna hen team to ga kulun terinna mi hudna tafata ke T-Rex ke gina kulun terinna ki second division ge noni anghen team to ga coach ehma emi huna match terega amillan adjust kuram waraf faseha wegendan niyata
demmega miskogge nuane basket en miskuri alonde hiveni miharu komisaraka elections kurevene hen 16 point lead ka ko match ni men timminata ufanneruga ara udagwana mi lead amra hodande magine inge tariken gatanawata mistakes මේතුගේ ෆයිනල් මැච් 11 මෙදෙනි රාජ්‍යයක බාස්කට් සාලිස් ආහාර මෙතුකන් වෙන්නති රාජ්‍යයක බාස්කට් කුඩේතා සාලිස් වන ෆන්දෝස් පහ කුරා දෝ बास्केट साली सहर नोद बास्केट मेदुकंड मिनेत कुलेता साली सहर फुरे मुनासिबतुगा तिरिस्वना गावमी बास्केटबॉल मुबारत गे फाइनल मैच कुलो मिदनी राज्य का बास्केट का तारीख बजार का बास्केट कुरियक गेदेम का वरा मुहिम दौरे अदा कुरी मुबारत इंटर स्कूल फुटबॉल मुबारत के नवारस्ते का अड्डी तिम्मना हर इंटर स्कूल मुबारत पशरा फोनी एजुकेशन ओलंपिक कमेटी गोली मुबारत बाबा फोनी हमें कने फ्री को दिन वेद मुबारत बेबी एमएस आलिया बदल को एमए प्रथम इंटर स्कूल मुबारत को चैंपियन को होदा फोनी आलिया मैच के एमए फह क्वार्टर के एमए फह वगुत को निहार कुरिया मिदनी फस्तोल 17 40 9 पॉइंट लीड कुरम मिदनी टीरेक्स मिका सिचुएशन एक फ्री को दिबे बॉल ता कामयाब कर मके मि जटी में सासको हरिकेन वर मुहिम कमे एनएमएस बाय बॉल ता गेल्ली गेन दाता फनी मिदनी हरिकेन गे हम शूटिंग कॉन्फिडेंस नेति एल्लुमा मिका कंतत तकन हम डाक को फनी मिदनी बंदगा समा रिंगो को मुझे ही एदी मुझे कि आम को इतबार शूटर अर्केंटीम नजीफ मुकारब साहत इलियास बॉल होदी एकहाद वर गिन बॉल ता टीरेक्स को तरे हासको मिक वाटरो का कामयाब को आज ये गेम पॉइंट तबे सौदा पे बवे बॉलिंग हुस्को फजली में हरी आज मेहरा फुल कोर्ट पे जो सादा होंगे तो मी वक्त कॉल तरे हम लीड कम हिसाब का बोर्ड गेंदा दाना वारा रीड 3 पॉइंट नजीक जिला के अनस्पोर्ट्समैन लाइक फाउल और का स्मूलिंग तनम वेगतन फनन मैच निमें बाकी में होती क्या घंटा का 2 मिनट एनएमएस नतीजा का फर्क वारा बोर्डो फो आती वे मैच के बाकी बैगा मी गेम तफात करे विधान तो ये खुद वाला बोल सवाल है
hasan faha kuriyan miharu hasako detim ek kulunterin faratam spandi gemidani mecho nimma dain tibe kahada manzare enemes molu wang megoto itura mase kono jehmoti hurricane kam gaw ma kiga emihunga faratun kuriyabara barogada kulme fendigen daana kam gaw ummid kurawunu mi match nimen baki mete miharu hama barabar 1 minute 5 sekund Pastola sashe 5 kun lead kuraw mbidani T-Rex emihunna ki MFO ge champion desme गांव में बास्केटबॉल मुबारक का तारीख है बदार के में गिने फहर चैंपियन का होदा फोनी विक्ट्री स्पोर्ट्स क्लब विक्ट्री कुलुन तरिंग एहन नामेगा टीरेक्स नामगा मिहारो में मुबारक का बाद करो मिदनी आज गांव में बास्केटबॉल मुबारक के चैंपियन का मा गिने टीम तक होदा फोन हुए वेलेंसिया या लियो आदि विक्ट्रिया यूथ स्पोर्ट्स क्लब T-Rex for the team ta me ubarat ga champion ho da foni champion team yo kotuka ma gine team ta ke genan record kure fenne mi match ga nota mi match ga emme fahu quarter ga advantage nage khada warak gine free throw ta ke ves हरिकेन लिबे जेनमस नाकामयाब वेफनो त कामयाब नो एफ एम हुन बनी ए फ्री थ्रो त कामयाब कुरे उनो नम एमे हुन मेवरे मी लीड हानि कुरे उनी हियर उन दन्नवानी अद हम बेनन कोरा टेक्निक एंगे तो मे अने टीम के फ्री थ्रो शूटिंग दक्कम वन्या फॉल कोरा एंगे तो टीम फॉल दियस एई हम लिबे अने टीम लिबे वरबोड एडवांटेज एगो तो मे टीरेक्स मेहरमती टीम फॉल वस्को से कमिमुन का मसले नो दिन फ्री थ्रो तंबे जने मिस कोरमो ऑप्शन फैसल पर फैसल फाउल करी T-Rex कोलुंतरे इलियास के प्रथम फाउल दे में फेनिगन दिया ई मैच को वरगिन फहरा मी बास्केट को सदी हेंकुल वर्तक स्कूला कमे मैच यागी लफा एम शरफ दिन मगतुंग दुहु मेरंगल कुले कुन तरीक वस्ता दिनु निकतन T-Rex के मालिक मगतो बेंचन में फेरी इनके तारी T-Rex यागी इन कदी फैना बेंच फैबाग में दिए नजीफ मसे करे 3 पॉइंट जे है तो का जिला को फाउल गांव में बास्केटबॉल मुबारक के फाइनल मैच का बाकी में होती 1 गंట का मिनट के कुलुं मेगो तो 10 पॉइंट 50 फर्स्ट पॉइंट लीड करो मेजनी T-Rex अदमियदो मेतुकन वेन्नेते बास्केट कुलेता साली सहारो फुरम फाहा कुरायरुगा फाहा कोल्दंजे नवारसतेगा नोदे एव्वना हारो बास्केटबॉल एसोसिएशन उफदी फोनी MBA उफदीमा फहोगा मे कुलिवरो वर बोडा तरगे को सरहदी मुबारक तक गया आदि एशिया के एक मुबारक तक गए मिहारो राज्य के बास्केट
මඩුන් කාමියාබ හොදම් පශාෆෝනි එකතුන් එම්මෙ පහුන් බේවි ಸಾಫ್ ಗೇಮ್ಸ್ ಅಕಿ ರಾಜ್ಯಗ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ವರಬಡು ಕುರಿಯರುನ್ ತಕೆ ಹೋದಿ ಮುಬಾರಾತ್ ಎಗ್ಗಂ ಪಾಹ ಕೊಲ್ಲಂಜೆ ಮಿಫಾರ್ವಸ್ ಫ್ರೀ ಥ್ರೋ ನಾಕಾಮಿಯಾಬ್ ಮಿ da alon ham evram boda fa kollan kamme avitara erege to ala rajyage anghen qawmi basketball team asian games kala bodu mubarat ka bes wada kosban hasan e paha korabi kandataka higa hama ali alwaden je miharu rajyage basket ga madmadun names anghen coaching bes pennamun e bade miwes warabodu kamiyabi ekamaga paha kurange baje NBA championship kala mubarat tabbas taraf korabi gawme mubarat ge iturum bes kolunterenge hunar dakkade muge fursatu ehmin he mubarat takun libigin diuma kiwes basket media sali sahar doga tere koda fa warabodu kurierun take danno jehni hasakanga to miaharuge mi mubarat ga timwana hodi RLC ge team ge coach kyanghen coach nge rajya galonda hivani evs kulwareka purutam fahara first division team ge firihen team ge anghen coaching rangalu hasan efaha kuri anghen gawmi team ge assistant coach Krishna Rashid Gawahaka mege purim bas enawani red line kamyabitak moda de mege ting hataru haru kurisrem fashigen basket court ga eneki coach e gotuga faha kuramun anna parate basket ge muhimma munasabataka baati alon men nimechuga tereng bike kahada wahakata me faha kurani namarchek nodiha devanaharu interschool basket barai nota NBA championship ke namko mubarat fashigen dimak kes faha kodan he kananga interschool an holwalage adi me sabun match nimige mediyai haiddiha point 50 ha pointum T-Rex wana gawme basketball mubarat ke champion kan hodagen etima waraboda marhaba emi humi hodi kamiyabiya alun hitun tima marhaba keun emme haggukam bodu eke ki alunda eke me do commentary box ke me haraka terwa kurige coach Hasan Ismail shukriya bin aluganda hama mi the team aves ngato hama wara ga gulumen adis boy mi hama balangine ronda goswa kahala me cheke danwane hama the team aves alun men kaame bange diedi meveko to T-Rex vara bodaga sa alunda hurricane ekko mulawani T-Rex ke mi kamiyabiye ki warabada faha kollan je kamiyabiye emihum balikurmaki media emihum upedan pohum bas pasehe kamennon emme mechakon emihum mihatana bade phone hembe T-Rex damahattam miyanna kamiyabe nota emihum damahattam miyanna record te ke alun hitun ama warabada mikahade mechen nimigin dairuga faha kolin je kame rajyaga basket miyadu me faha kurani awara muhim munasabate basket ge champion kan mihadana hoda ko team taka badairuga club valencia addi hatinen addi hataren addi hayegga champion kan hoda gawme itase milko kopwe ega fon addi hatege leo sports club kamyab hoda foni adi jehigin atin ahar anikas valencia hoda emihum wani devana para basket tase milko kofa den ai leo ge duasware nodi heke nodi dega victory gawme itase hoda fwe youth nodi hatinakon nodi hataka me mubarat ka tasi hoda tasi milko fwe nodi hatega valencia anika tasi hodma foga den ai victory sports club ge ran zamane danno jehni victory ge ran zamanu ga e teama mi tasi milko denu gaya mi huriha tatte muli season kamyab kurum gaya rajyen berum mubarata basketan hodenu gaya mi huriha kamyabi ge hagege mestiriye ki hama Hasan Ismail miyoko talgonda ke kantima korokotun commentary box ga haraka terum jehni Hasan kobaba mi munas sabaga Hasan faha kollam benuwa kandate ki ada alon menna wara durang adef mati basket ga ade hasakalun ham faha kurang alon men anghen team mi har korea genda gendium gata i hama rajya ga basketball ade mi sarhad ga basketball e samade be korea me kedanani tenga ekkon alon menge hama me ak koronje wara gina masakat takenge bohore hama hasagata galon faha kundana alon men mi muli duniya gas mi oga thuriya kulwere ga samay official unge masadata midenne e kulivar kuriyadawara official e bar meno ganunu kumna masala hame bowle e wake alum na kanjunu hamul duniya ga thuriya kulwere ga samay manna masale mi hunna kantata ki den alum kurimatta bimatta kalun gadala masaka korunje kantata alon hama faha kolenge tame stage matin
දෙන්නක අස්මින් ෆා කොල්ලවි ෂාහිද් හලීම් එවෙන්නවි දොනා එවෙන්නවි වර ගින බේෆලංග තිබ්බේ පෙරිස් එවෙන්නවි ಹಾಫೀಸ್ ಅವನಿಗೆ ಚಾಮನ್ ಹಮ ಕುರಿಗ ಹಮ ವೆಲೆನ್ಸಿಯಾ ಹಾಗೆ ನಮ್ಗೆ ಕುಳದು ಕುಳಂತರೆ ಆದ ಅವನದನ್ನು ಮಾಡಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಮಿಯದ ಹಿಸಾಬು ಮಿಹೋದ ಕಾಮಿಯಾತ್ ಬೀತಕ ಮಿ ಕುರೆ ಮಸಕ್ಕತ್ತವಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಹಕೀಗತಕಿ ಮಿ ಬೇಬೆ ಫ್ಲಮ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ದುರುನುವೆ ಅದಿಸ್ ಸಮೀರಸ್ ವೆನ್ನೆ ಮಿ ಬೇಬೆ ಫ್ಲಮ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ದುರುನುವೆ ಹಮ ಟೀಮೆಗೆ ಗೊತ್ತ ಮಿ ಕೊರಮು ನಾವು ಮಸಕ್ಕತೆ ಅವನ ಹಮ ವರಂಗ ಫಾಯ್ ಮಿ ಹಿಂಗನರ್ ಹಮ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫ್ಲಮ್ ಹಿಂಗೆ ಕಾಲ್ಕತ್ತ ಸ್ಟೇಜ್ ಮತ್ತೆ ಫೈನ್ ನಮ್ಮಿತಿಗೆ තිරිස්වන ගෞමි ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮ್ಯಾಚ್ ನಿಮಿ ದೆಂಗೊತಿ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಇನಾಮ್ ದಿನಮಗೆ ರಸ್ಮಿಯಾತು ಅದು ಮೇದಕಿ ಮೀ ರಾಜ್ಯಗೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗೆ ವರ ಪಹರುವೆರ್ ದುವ ಹೆಕೆ ದನ್ನೋ ಜೆಹನಿ ಮೆದುಕಂಡ್ ಬೆನ್ ನೆತಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಕುಳೇತಾ ಸಾಳಿ ಸಹರ್ ಫುರುಂ ಮಿಯದು ಮಿಫಾಹ ಕುರುನಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಗ ವರ ಗಿನ ಕೊರಿಯರುಂತಕೆ ಮಿಹಾತನ ಫೆನಿಗೆ ಹುಂಗಜ್ಜೆ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಟೀಮ್ ನಾರ್ಸೆ ಖೈದ್ದಿಹ ನುವೆಗೆ इंडियन ओशन आइलैंड गेम्स के रियूनियन का बाद कोरी पहुं मिहातना मडु मडुं एक एक मुबारक तक इस्लामिक सोलिडरिटी गेम्स साफ गेम्स देनु मुबारक तक गेस बाद को मडु मडुं बास्केट वनी रंगल कामयाबी तक होदाफादी एमे पहुं ने मिगंदिया साफ गेम्स का राज्य के गौमी टीम वनी नेपाल अदि सरहद गेहनी गम तक बाद को वर रंगल नतीजा तक होदाफा मियादो बास्केट ಗೆ ಹುರಿಹಾ ಫರಾಯತಕಂ ಎಮಿಹುಗೆ 40 ವನ ಒಫಂದುಸ್ ಫೆಬ್ರವರಿ 12 ನ ದೋಹ ಫಾಹ ಕುರಾಯರುಗ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಂಚೆ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಮಿಹಿಸಾಬಂ ಐ ವರಗಿನ ದೈತಕ ವರಗಿನ ಹುರಸ್ತಕೆ ಕಡತ್ತು ಕುರುಮ ಫೋಗ ಕೋರ್ಟ್ ತಕೆ ನೆತಿ ಕುರುನು ಜಮಾಂತಕೆ ಬೆಸ್ತಿಯ ಏಗ ಫೋಂ ಇಂಡೋ ಹೋಲ ಬದಲುವೆ ಅದಿ ಮಿತನು ದುರದ್ದಾಂಜಿ ಹುನು ಜಮಾಂತಕೆ ಬೆಸ್ತಿಯ ಅಂಹೆನ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಫೆಷನು ದೋಸ್ವರ ಕೀಸ್ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಂಚೆ ದೋಸ್ವರೆ ಹಮೆ ಯಾಕೀಗ ಗೌಮಿ ಮುಬಾರಾಯ್ पेशी आदि MBA उफेदी एक फहुं तफातु एक एक मुबारक तारफ करवी बास्केट मियदा हमें होदी कामयाबीगा वरा मुहिम फरायत के बस हिस्सा फुआ कं फाहा कोल्लंजे इंटर स्कूल मुबारक नवाज से गड्ढे तिम्मना हर फेशम की बस बास्केट लिबिगन दिया वरा बोड दिरु में मियदु में फेन्न कुलुंतरिंग फजली में कहला कुलुंतरिंग वनी मीगे कुरिंग मि सरहदु के बाय गम तक बेबी एक एक मुबारक तक बस कामयाब होदा फेग तने फाहा कोल्लंजे लंका कंडी डिस्ट्रिक्ट बास्केटबॉल मुबारक का वादा को विक्ट्री स्पोर्ट्स क्लब साशी होदा फुआ कंबस मुबारक के मुल्कुल तेरे की बस फजली मियदु मिकुळवणु दिव्य राज्यगे सीरीज वण गावमी बास्केटबॉल मुबारक के फाइनल मैच मिकुळवणी दिव्य राज्यगा मिजमानु के बास्केटबॉल तारफ कुरवी कुळमुन दाता 40 आहार फुरुन दुवहु कम बाती मी मुबारक दुवहु के मुनासबतुगा दिवेहि हुरिहा बास्केटबॉल कुळुंतरिनशा ऑफिसदुनशा अदि बास्केटबॉल आग तरगिया यही तेरे देवा हुरिया फराय तक मालदीव्स बास्केटबॉल एसोसिएशन के नमगा वर खास शुक्र दन्ना हम मिनेवागा मियदु मी फाइनल मैच कामयाब कुरी टीरेक्स बास्केटबॉल क्लब शा अदि देवने दिया हरिकेन बास्केटबॉल क्लब वर खास मरहबा का तहनिया दन्ना मियदु मी उफावेरी मुनासबा फाहा कुरायरु दिवेहि बास्केटबॉल आग तारीहुगे तेरेय कोम्मेस वरक वदंजे है राज्यग फुरतम फाहर बास्केटबॉल मेचे कुळैफावणी मीगे 50 अंग आहार कुरी एहन नमयस एदुवस्वर बास्केटबॉल फेशिगेन गोस मडुजेहिदुम फाहु देवण फाहर बास्केटबॉल यादवी मीगे 40 आहार कुरी फुरतम राज्यग बास्केटबॉल कोटे बास्केटबॉल कुळवुनी कुरिमेस मिदन्नवी हेन 50 अंगहार कुरिं एयर ओय माले वशांग ओय बोडु फारम बेरुगा तळुंगळा होय टेनिस कोर्टेग कुळवुनु मेचे अळुन वरं उफलायक मी हफ्ला फाहा कुरेवुन दायरु एमेचुगा राज्यग कुळवुनु फुरतम बास्केटबॉल मेचुगा कुळुवी वर खास बेफळे अळुन बेंगे तेरेग मियदे बेन्नवी अल्फाज उमर ज़ाहिर अळुन किहुरिहा बेफुल वर खास मरहबा का शुक्र दन्ना
උමර් ජාහිරකි එදුවහු කුලවණු රැඩ් ටීමුගේ මෙම්බරේ එදුහු මෙජු මොළු වීවස් රැඩ් ටීම් මෙචුගේ ස්කෝර් එකි 12 පොයින්ට් 4 පොයින්ට් එෆහු ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ මේක සාලි සහර් පුරින් අනකාවෙස් දෙවන දිරුමක දිරිගෙන් දියයි උමර් ජාහිරුගේ අමීල් ලෆුල් ගෝතීගා ज़ाहिर नसीरुगे बेल्लमुगे दशुं पेटिගෙන් දියා ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ ප්‍රැක්ටිස් තහකුන් මේ ප්‍රැක්ටිස් තකෆහු මිහාතනවස් ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ එක හුල්කොළු රාජ්‍යයක නැතිගෙන් දියා නුදෙව්වා වර හිවරායක මසයි කොද්දෙවි අල්ෆායිල් මොහමද් ज़ाहिर නසීරා තිහුරිහා බේෆුල්ගේ නමුගා වර ખાસ ශුක්‍රේ දන්නවා ආදේ ද්විරාජ්‍යයේ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ එක පහුගේ තාරීහුග ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ එක මිලිභාවා කාමියාබ් තක කුරියරුන් තහුගේ ෆෙෂුන් ගුලිභාවනි මීගේ සාලිස් ආර කුරිය එහෙන්කමු අල්ගොණු මෙන් මි මුනාසබ මියදු ෆහ කුරායිරු Maldives Basketball Association ගේ ෆරාතුන් ද්විරාජ්‍යයේ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ එක දෙවේ එම්මේ මතිවරි ශරෆා ඉස්සත් ලගබ් अल्फाइल मोहम्मद ज़ाहिर नसीरा एरूमा मालदीव्स बास्केटबॉल एसोसिएशन के हिंगा कमिटी वनी निम्माफ एहन कमु अलगोंड वरंग अदवरी कमायक दिवी राज्य के बास्केटबॉल आगे एमए मतिवेरी शरफ एमबीए गोल्ड मेडल मोहम्मद ज़ाहिर नसीरा अलगोंड में वेदुं कुरावा के दंडवा अदि मुस्तकबल का දෙන් ಬಾಸ್ಕೆಟ್ ಬಾಲ್ ಆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮತಿ ಶರಫ್ ಲಿಬಿಡಾನವ ಫರಾಯತಕ දෙවුන් ගෙන්දානි ಮೊಹಮ್ಮದ್ ज़ाहिर ನಸೀರ್ಗೆ ಗೋಲ್ಡ್ ಮೆಡಲ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ವರ ಅದುವರಿ ಕಮ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ज़ाहिर ನಸೀರ್ ಗರಿಹು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಬೆಂ ಮಿ ಗೋಲ್ಡ್ ಮೆಡಲ್ ಎರುಮುಗೆ ಶರಫ್ಗೆ ಹಂದಾಣಿ ಅಡ್ಡಣಯ ಹವಾಲ್ ವಡಾನ್ನವ ನಿಕೊಳ ವಡಾಂದೇವ ಶುಕ್ರಿಯಾ දිවෙහි ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಸಾಲಿ ಸಹರು ಫುರುಮುಗೆ ಮುನಾಸಬತುಗ NSA Maldives Basketball Association ಅಂಗರುವ ಹಂದಾಣಿ ಅಡ್ಡನೇರುವು ಮಿ ಹಂದಾಣಿ ಅಡ್ಡನ ದೆವ್ವಾಣಿ ಮುಬಾರಾತುಗೆ ಶರಫಿರ್ ಮೆಹಮಾನ್ ಅದಿ NSA ಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಅಲ್ಫಾಲ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ज़ाहिर ನಸೀರ್ ಮಿ ಅಡ್ಡನೆಯ MBA ಗೆ ಫರಾತುಂ ಹವಾಲೆ ದೆವ್ವಾಣಿ Maldives Basketball Association ಗೆ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಅಲ್ಫಾಲ್ ಅಹ್ಮದ್ ಹಾಫಿಜ್ ಹವನ ದಿರಾವ್ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಲೀಗ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳು ಫಸ್ಟ್ ಕೊಳುಂತಿರಿನ ಶಾ ತಿರೀಸ್ವಣ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಒಂಬಾರಾತುಗೆ ವಣವಣೆಯಂಗ ಆ ಟೀಮ್ ತಕ್ಕ ಕೊಳುಂತಿರಿನ ಇನಾಮಾಯ ಹಂದಾಣಿಲಿಯುಂ ಅದಿ ಮೆಡಲ್ ತ ದೆವ್ಮ ಮುಬಾರಾತುಗೆ ಶರಫ್ ವೆರ ಮೆಹಮಾನ್ ಅದಿ ಮಿ ಜಮಾನುಗೆ ದಿವೆಹಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಆಗೆ ಬಾಣಿ ಅಲ್ಫಾಲ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ज़ाहिर ನಸೀರು ಗರಿಹುಂ ವರಂ ಅದವರಿ ಕಾಕದಿ ದಣ್ಣವ ಹವನ ದಿರಾವ್ ಗೌಮಿ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಲೀಗ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳು ಫಸ್ಟ್ ಕುಳುಂತಿರಿನದ್ದೆ ಇನಾಮಾಯ ಹಂದಾಣಿಲಿಯುಂ ಹರಿಕೇನ್ ಬಾಸ್ಕೆಟ್ಬಾಲ್ ಕ್ಲಬ್ಗೆ ಮೈಕಲ್ ಒಲುವಸೆ
T-Rex basketball club ge Tella Malik Abhijike. Dhivehi Sifanga club ge Marko Letinovic. T-Rex basketball club ge Mohammad Zilal. Red Line Club ge Ahmad Ayman Rashid. Dhivehi Rajega Mizamanu ge basketball ya Red Line Club Adi T-Rex Basketball Club. Tiriswana Gami basketball Omaratuge Firiheng Evan Division ge final match ge Memolu Kulunteria Mol Basketball Association de trophy T-Rex Basketball Club ge jersey number 4 Tella Malik. Tiriswanagami basketball Omaratuge Molu Kulunteria Molis Basketball Association ge Faratunde trophy ay Handanilium. Trophy awarded for the most valuable player of the tournament. T-Rex Basketball Club ge jersey number 4 Tella Malik. Hawana Dirao Gami Basketball League Adi Tiriswana Gami Basketball Ombaratuge Ekavisa Harundashuge Emme Ummidi Kulunteria Molis Basketball Association ge Faratunde trophy ay Handanilium. Trophy awarded for the under 21 most promising player. Red Line Club ge jersey number 13 Ismail Wildan. Tiriswanagami basketball Ombaratuge Firiheng Evan Division ge runner-up team Molis Basketball Association unde Fasa Ginama Handanilium Adi Rihi medal
Hurricane Basketball Club. Tiris Venagami Basketball Umbaratuge, Firiheng, Evan Division Champion Team Maldives Basketball Association and the Tatai, Fasa Ginamai, Handani Leung, Adiram Medal, T-Rex Basketball Club. शुक्रिया शरफर मेहमान हवन दिराव गाँव में बास्केटबॉल लीग अदी तिरीसोना गाँव में बास्केटबॉल उम्बारातुगे एम्मे हा कंतत इंतजाम कद्देव मुगा एही तेरवे देवी फरातक मोल्डिस बास्केटबॉल एसोसिएशन नमुगा वरंग इखलास तेरे कमा को शुक्र धन्यवाद मीसा में रस्मियात निम्मादी अस्सलाम वालेकुम